Биһиги биир дойдулаахтарбытыгар ыарахан кэм буолбутугар куоракка олорор Табаҕаттан төрүттээх Уол Табаҕа түмсүү аатыттан ыҥырыыны ылынан көмө харчы хомуйбуппут 130 тыһыынчаттан тахха. Онно куоракка даҕаны, атын даҕаны бу Табаҕаттан атын улуустарга олорор биир дойдулаахтарбыт бары биир сомоҕо буолан, түмсэн, көмөлөһөн дьоммутугар кыра дакылаат киллэрбитигэр барыларыгар махталбытын тиэрдэбит. Уол Табаҕа түмсүү аатыттан салайааччы Брызгалов Александр Васильевич уонна оттон дьоммутугар бары бу баһаары тэҥҥэ бары биир буолан кыайбыккытыгар олох бары түмсүүлээх эбиппит диэн киһи үөрэ-көтө саныыр. Биһиттэн бу Тараҕай нэһилиэгэр буолбут баһаарга газовай участоктар үһүө булан кыттыбыппыт. Баһаар хааланыаҕыттан Зыков Александр Семенович, мин холобура Марков Иван Михайлович, Марков Самсон Гаврильевич буолан онтон баһаар хаҕаламмыт күнүттэн утары уот ыытан тохтотооһуҥҥа дылы сылдьыбыппыт 4-5 күн уонна ити туох харабыллааһын күннэри эрдэ кэлин биирдиккитэ бара сылдьыбыппыт. Уолаттар онно үлэ бөҕө үлэлээбиттэрэ, улуустан элбэх киһи кэлэн үлэлээн барбыта. Онно этиэм этэ, холобура бэйэбит салалтабытыгар Анастасия Николаевналаах бу ыарахан балаһыанньаны өйөөннөр, холобура биһигини сразу Николаевна олох барыталаан диэбитэ. Дьуһуурунай хаалларан баран нэһилиэккэ тумарыммыт үлэлээбиппит посменно. Штаб тэрийэннэр элбэх улуус нэһилиэгин дьоно кэлэн үлэлээн бардылар. Холобура ити ыарахан кэмҥэ инник үлэлэр бараллара алдьархайдаан наада дии саныыбын. Ол иһин ити атын улуустар курдук улаханнык уоппутун күөдьүппэккэ эбит мэҥэлэр диэн хаба туттахпыт диэ. Ата өлүүтүн даҕаны холобура инник ыарахан балаһыанньаларга биир түмсүүлээх буолуохха диэммин холобура этэбин. Үтүө күнүнэн Тараай нэһилиэгин олохтоохторо бу атырдьах ыйыгар буолбут баһаарга кыттыбыт олохтоох ыччаттарга биһи управлениебыт начальнигар Назарова Ирина Егоровнаҕа улаханнык махтаныам этэ. Кэлэн бииргэ үлэлэспиккитигэр күүс-көмө буолбуккутугар. Биһиги ыччаттар уопсайа 35 киһи буолан үлэлээтибит. Түүннэри-күнүстэри үлэлээн үчүгэйдик үлэлээтибит диэн этиэххэ сөп. Инникитин даҕаны маннык бары бииргэ буолуоххайын диэн ыҥырабын. Күндү нэһилиэкпит дьоно-сэргэтэ быйыл атырдьах ыйа буолбут баһаарбыт чааһынан эттэххэ, биһи бэйэбит баһаар утары үлэлиир тэрилтэ буоларбыт быһыытынан бу баһаарга күүс-көмө буолбут дьоммутугар Махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Табаҕа түмсүүтэ, ону таһынан атын саҕалааһынын үлэлии сылдьар тэрилтэлэр эмиэ бэйэлэрин кылааттарын киллэрэннэр күүс-көмө буолбуттара сүрдээх бүтүн махталбытын тиэрдэбит. Уонна баһаарынай чаас личнэй састааба эмиэ дьуһуурустуба кэнниттэн сменанан тахсан чистовары үлэлээтибит баһаарга. Уонна улууспутуттан эмиэ бу биһи балаһыанньабытын өйөөн этэрээппит начальнига Сергей Семенович Шишигиҥҥа уонна зама Алексей Алексеевич Плотникка эмиэ барҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Онон инникитин даҕаны бу баһаарга күүскэ үлэлээһиҥҥэ Табаҕа ыччаттара, ааттаах дьонноро бары туруулаһан үлэлээбиккитигэр барҕа махталбын тиэрдиэм этэ. Уонна баһаарбыт үлэтигэр бэрт үрдүк таһымнаахтык ааста диэххэ наада. Былыр-былыргаттан биһиги нэһилиэкпитигэр киһи кута-сүрэ тохтуур, астынар, дуоһуйар, кэрэ айылҕалаах, Бойуола алаас барахсан киһи дойдулаахпын диир сирэ. Манна хаһан эрэ сүүһүнэн гектардаах бааһыналарга бурдук балысханнык үүнэрэ, бу эбэ үүнүүлээх сылларга сүүһүнэн туонна оту биэрэрэ. Бойуола муҥхата, Бойуола сиһин куобаҕа, Бойуола андыта диэн уос номоҕор олохтоохтор кулгаахтарын сибилиҥҥэ диэри сымнатар, сүрэхтэрин манньытар. Хомойуох иһин, быйыл сайын, атырдьах ыйын сэттэ күнүгэр Бойуола үрдүгэр Быһыттаах бааһынатыгар уот турбута. Бу баһаары умулларыыга нэһилиэк олохтоохторо, ыччаттара улуус араас нэһилиэктэриттэн, республика араас улуустарыттан доброволецтар кэлэн кыттыстылар, элбэх көмө оҥоһулунна. Ол курдук, медикаменынан, сухой паёгунан, араас продуктанан, респиратордарынан, мотопомпанан, противопожарнай ранецтарынан, бензопиланан, онтон да атын техниканан көмө оҥоһуллубута махталлаах. Түгэнинэн туһанан, көмөлөспүт дьоҥҥо, улууспут дьаһалтатыгар, үөрэхпит управлениетыгар, чуолаан Ирина Васильевна Николай Лукич салалтатынан көмөҕө кэлбит үлэһиттэригэр, Мэҥэ Хаҥалас оскуолатын директордарыгар, коллективтарыгар, бэйэм коллегаларбар, тех үлэһиттэрбэр, оскуола коллективын, үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин ааттарыттан барҕа махталбын тиэрдэбин. Убастабыллаах Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторо, улуус олохтоохторо, бу каналы көрөөччүлэр. Тараҕай нэһилиэгэр быйыл атырдьах ыйын сэттэ күнүттэн 15 күнүгэр дылы Бойуола диэн сиргэ тыа баһаара туран 300 гектар сиэн турар. Ол туһунан оттон бары истэ билэ сылдьаҕыт. Онно мин хайдах үлэ барбытын кэпсиэхпин наада. Наадалааҕынан ааҕабын. Сэттэ дьыалаттан саҕалаан 12 чаастан биллэрбит кэмнэриттэн оттон бу 15 дьыалаҕа дылы сүрдээх элбэх киһи ырытта, көмөлөһө. Куораттан биир дойдулаахтарбыт, Майаттан, Бэстээхтэн биир дойдулаахтарбыт үбүнэн-харчынан, аһынан, араас техническэй тэриллэринэн көмөлөһөн ото бу баһаары этэҥҥэ умуллардыбыт диэххэ наада. Ону таһынан ханан маҥнайгыттан улуус дьаһалтата уонна добровольческай киин улуус баһылыгын бастакы солбуйааччы Потапов Семен Семенович, Кургутов Георгий Сергеевич, лесничество дьаһалтата уонна үлэһиттэрэ, ГАУ-центр лес үлэһиттэрэ кэлэннэр оттон бары этэҥҥэ көмөлөөн үчүгэй баҕайытык үлэлээтибит диэххэ наада организованно. Манна оттон добровольческай киинтэн сразу бастакы күнү иккис күнүгэр киэһэ сарсыарда үтүө киэһэ улуус добровольческай кииниттэн эмиэ материальнай көмөлөөх уонна бэйэлэрэ үлэлиир инструменнаах балайда элбэх киһи кэлэн сүбэ эттэ киһи кэлбитэ уонна биһи күнү быһа үлэлээбит дьоннор почти суукка буолан бараммыт дьиэбитигэр киирэн барыта суунан-тараанан сынньанан тахсыбыппыт. Вот итинник күн аайы оттон үлэ тэриллэн ким түүн барар, ким күнүс барар, ким сууккалыыр инник түмсэн, норуот түмсэн оттон уопсайынан 145 киһи баһаарга үлэлээтэ. Ону таһынан бу атын нэһилиэктэр коллективтара, үлэһиттэрэ кэлэн үлэлээтилэр. Зиновьевич бэйэтэ эмиэ Моорук нэһилиэгин баһылыга дьоннорун, доброволецтарын илдьэ кэлэн бэйэтэ кэлэн үлэлээн барбыта. Ол курдук Хочоттон, Хочоттон, Быраматтан, Бүтэйдээхтэн, Чүүйэттэн, Хаптаҕайтан, Ороссолуодаттан, Майаттан, Бөкөттөн, Бэстээхтэн, уонна Дьокуускай куораттан кэлэннэр үлэлээн биһиэхэ улаханнык көмөнү оҥорон бардылар. Онтон биһи бэйэбит нэһилиэкпит эр дьонноро уонна кэрэ аҥардара олох күүстээх үлэни кинилэр үлэлээтилэр. Онон түгэнинэн туһанан уонна бу Бу күһүн баһаарбыт этэҥҥэ түмүктэнэн эрэринэн бэйэбит олохтоохторбутугар биһи дьаһалта аатыттан, депутаттар сэбиэттэрин аатыттан, лично бэйэм ааппыттан улахан махталбын тириэрдиэм этэ. Оннуттан бары этэҥҥэ буолуоххайын. Бары инник түмсүүлээхтик хайа баҕарар үлэни кыайыахпытын сөп эбит диэммин күүскэ өйдөөтүм. Уонна маннык бу нэһилиэк дьоно, ону тэҥэ атын доброволецтар түмсүүлээхтэрин көрдөрбүтүгэр уонна инник түмсүүлээхтик барытын оҥорорбут буоллар элбэҕи кыайыыбыт диэн мин астынным уонна өссө төгүл этэбин улаханнык махтанабын нэһилиэк аатыттан, нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан, депутаттар сэбиэттэрин аатыттан кэлэн көмөлөспүт дьоҥҥо барытыгар араас техникалаах кэлэн бардылар. Ол иһигэр бэйэбит заводпут коллектива икки кыра воданан бараннар биир түүн үлэлээтилэр. Тракторынан үлэлээтилэр уонна күнүс кэлэннэр түүнүн үлэлииллэр, күнүһүн буола бэйэлэрин кэлэн үүттэрин-астарын таһаллар. Оннук курдук эмиэ үгүстэрэ оннук сырыттылар, үлэлээх дьоннор түүн баран үлэлииллэр уонна күнүс кэлэн оттон бэйэлэрин үлэлэригэр үлэлииллэр. Үлэлээтилэр диэххэ наада. Бэстээхтэн биир эмиэ техникум бадаата кэлэ сырытта. Ону ону тэҥэ Саха спецтранс уу таһар массыыната кэлэн үлэлии сырытта. Инник уонна Гаус Интерлес улахан тыраахтара кэлэн үлэлээтэ. Бэйэбит тыраахтарбытын Иван Герасимов, Дмитрий Сергучев, Евгений Бурцев, Гаврил Егоров бастакы күннэргэ да кэнникитин даҕаны эмиэ бэйэтин тыраахтарынан суха иилинэн били опашканы тардан, уу таһан сүрдээҕин көмөлөстүлэр диэххэ наада. Уонна оттон үгүстэрэ биһи дьоммут бэйэлэрин массыыналарынан дьону таһан, ону тэҥэ бэйэлэрэ тахсан эрбиилэрин, сүгэлэрин, туохтарын барытын илдьэ сылдьаннар сүрдээҕин көмөлөстүлэр диэххэ наада. Туһунан эттэх туспа махтал тылларын уол таба түмсүүтүгэр куоракка олорор биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Бастакы күнүттэн сразу туохтааннар көмөлөһөннөр араас харчы да өттүнэн, материальнай да өттүнэн сүрдээҕин көмөлөстүлэр. Ол курдук Дружба би рация, Дружба биилэр рациялар, ранецтар, элбэх эмп-том, ас-үөл барыта миэстэтигэр кэлэн уонна Тарай нэһилиэгин кэрэ аҥардарыгар махтаныахпын баҕарабын. Иккис күнүттэн тахсаннар үчүгэй баҕайытык оллоон оҥостон, бааза оҥостон, онно үрдүттэн итии ас тэрийэн, олох түүннэри-күнүстэри ас астааннар оту үлэлиир дьоҥҥо улахан көмөнү оҥордулар. Бастакы күммүтүгэр оттон бэйэбит эрэ сылдьар буоламмыт улаханнык хайаабатахпыт, барыта сухой паёгунан уонна тымныы уунан дьыыппыт. Иккис күнүттэн уже кэлэннэр бу олох до конца 15 чыгылаады иккилии-үстүү буоланнар үлэлээтилэр. Кыргыттар барахсаттар. Ону бу мантан эмиэ тэрийэн ыытар дьоннор женкомитет уонна манна эмиэ Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторо сатаан кыайан барбат дьоннор доруобуйаларынан кыайан баһаарга көмөлөспөт дьоннор аны үрдүттэн ас астаан үрдүттэн оҕуруот аһынан ким тугу кыайарынан көмөлөстүлэр. Рукав рукав биэрэн хайаан манна горючай биэрэн итинник бэйэлэрэ да барбаккалар бэйэлэрэ да баһаары умулсарбаккалар манна бэйэлэрин эмиэ улахан кылааттарын киллэрдилэр диэн бэлиэтиибин. Уонна оттон билигин бу махтаныахпын баҕарабын хас биирдии бэйэлэригэр ааттарын ааттаан тураммын. Баһаарынай чаас улаханнык коллектива барыта тахсан үлэлээтэ. Оскуола коллективын эр дьоно уонна чүөчэлэрэ эмиэ тахсаннар үлэлээтилэр. Кулууп үлэһиттэрэ, кулууп коллектива, музыкальнай оскуола коллектива, Газовай учаастак уолаттара күнүс үлэлээх дьоннор түүн бараннар үлэлээн, хороҕор күнүс эмиэ үлэлээннэр бары үлэлээтилэр. Насоснай станцияттан эмиэ дьоннор баран үлэлээтилэр. Эмиэ улахан көмөнү оҥордулар диэххэ наада. Онтон итинник үлэ коллективтара бары музыкальнай школа диэтим бары инник Онтон көмөстүлэр, ону таһынан онтон Билетияҕа барыга саамай кырдьаҕас саастаах көмөлөһөөччүбүтүн Дмитрий Дмитриевич Слепцов-Таххан үлэлээбитин бэлиэтиэхпин баҕарабын. Уонна киниэхэ махтанабын, төһө даҕаны аҕам саастаах буолбутун иһин, биһиттэн итэҕэһэ суох үлэни үлэлээн төрөөбүт дойдутуттан туһана аҕалла диэн махтаныахпын баҕарабын. Вот. Уонна билигин ааттыахпын баҕарабын. Алексеев Евгений Петрович, Алексеев Михаил Федорович, Аргунов Александр Александрович, Аргунов Семен Семенович, Платонов Михаил Семенович, Батюшкин Александр Николаевич, Билюкин Константин Семенович, Брызгалов Дьулустан Степанович, Брызгалов Павел Романович, Брызгалова Марианна Гаврильевна, Ити Брызгалова Марианна Гаврильевна Тахан састаабыта Бурнашов Айсен Александрович, Бурнашов Александр Кимович, Бурнашов Анатолий, Анатолий Ананьевич, Василий Павлович Бурнашов, Павел Валерьевич Бурнашов, Павел Васильевич Бурнашов, Бурцев Евгений Афанасьевич, Марианна Афанасьевна Бурцева, Власов Максим Дмитриевич, Габышев Вячеслав Сергеевич, Гермогенов Герман Аполлонович, Гоголев Петр Алексеевич, Гоголева Мария Ивановна, Гоголева Раиса Гаврильевна, Григорьев Владимир Петрович, Егоров Гавриил Гаврильевич, Егоров Денис Павлович, Егоров Павел Павлович, Егоров Прокопий Прокопьевич, Захаров Анатолий Константинович, Захаров Константин Анатольевич, Зыков Александр Семенович, Зыков Анатолий Васильевич, Зыков Андрей Афанасьевич, Зыков Петр Петрович, Зыкова Нюргуяна Николаевна, Иванов Александр Николаевич, Калачев Семен Семенович, Кермясов Семен Федорович, Климентов Прокопий Дмитриевич, Кузьмин Артур Константинович, Кузьмин Николай Валерьевич, Лебедев Иннокентий Николаевич, Лонгинов Василий Семенович, Луковцев Николай Леонидович, Макаров Алексей Григорьевич, Макаров Ариан Арианович, Макаров Николай Николаевич, Максимов Петр Павлович, Марков Василий Васильевич, Марков Иван Михайлович, Марков Самсон Гаврильевич, Марков Семен Арианович, Марков Сокол Иннокентьевич уонна Маркова Августа Кирилловна уолаттара уолаттара кэлбит кэлэн үлэлэспиттэрэ. Кинилэр саамай оттон бу биһиттэн үлэлээбит дьонтон саамай эдэр саастаах оҕолор диэххэ наада кыттааччылар. Матвеев Василий Юрьевич, Негмиров Захар Николаевич, Никифоров Аркадий Гаврильевич, Никифорова Мария Васильевна, Николаев Аркадий Аркадьевич, Николаев Афанасий Аркадьевич, Никулин Егор Егорович, Осипов Григорий Семенович, Петров Василий Ревович, Петров Кирсан Константинович, Порядин Юрий Афанасьевич, Романов Максим Гаврильевич, Савин Иннокентий Иннокентьевич, Савин Николай Иннокентьевич, Сафин Прокопий Егорович, Савина Вера Егоровна, Санников Иван Иванович, Санникова Майя Васильевна уонна Юлия Васильевна, Сачарысов Станислав Семенович, Семенов Андрей Семенович, Сергучев Дмитрий Дмитриевич, Скрябин Александр Михайлович, Слепцов Владимир Егорович, Слепцов Гаврил Гаврильевич, Степанова Октябрина Ивановна, Слепцов Николай Николаевич, Стручкова Туяра Александровна, Тарасов Сергей Терентьевич, Тимофеев Василий Спиридонович, Филиппов Дмитрий Алексеевич, Христофорова Анжела Спиридоновна, Шишигин Валерий Тимофеевич, Яковлева Александра Анатольевна, Климентова Сахаяна Прокопьевна, Слепцов Дмитрий Дмитриевич, Герасимов Роман Романович, Григорьев Валерий Гаврильевич, Григорьев Виктор Гаврильевич. Туспа махталы уонна оттон тиэрдиэхпин баҕарабын массыыналаах биһи суоппар уолаттарбытыгар. Кинилэр ол дьону эрэ таһар буолбакка, дьону илдьэн бараннар өссө онно дальше биһини тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Ол курдук бэлиэтиэхпин баҕарабын Скрябин Александр Михайлович, Бурнашев Павел Валерьевич, Габышев Вячеслав Сергеевич, Аргунов Семен Семенович, Аргунов Александр Александрович, ити курдук Батюшкин Александр Николаевич уонна бары бэйэлэрин чааһынай массыына сылдьыбыт биир дойдулаахтарбытыгар, дьону тиэйбит биир дойдулаахтарбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Уолаттар оттон бэйэлэрин массыыналарынан уонна оттон сүрдээҕин күүскэ сүүрдүлэр диэххэ наада. Холобура, бачча чааска бардыбыт диэри да сразу туран баран туохтаан көрүнэн оттон туох буоллаҕа дии массыына араас буолар. Оттон эргэ да массыына баар, саҥа да массыына баар, онкалара-маҥкалара дьаныан да сөп. Массыына үрдүгэр бу баһаар буолбут сиринэн сүүрдэргэ көлүөһэ да дьаныан сөп ини курдук. Оттон кими эмэ көтүппүт буоллахпына оттон бырастыы гынаргытыгар көрдөһөбүн. Уонна оттон барыгытыгар күүс-көмө буолбутугар өссө төгүл махтанабыт. Рейс коллектива маннааҕы учаастага Табаҕатааҕы учаастага эмиэ төһө да бэйэлэрэ туспа үлэлээх дьон буолбуттарын иһин көмөлөспүттэрэ уонна бу лампаҕа олорор ыаллар бары кэриэтэ даханнар эмиэ инньэ чугастыы Бойуолаҕа улахан көмөнү оҥордулар диэххэ наада. Уонна то маннык холобура диэн эттэххэ тыа баһаара сүрдээх күүстээх. Бастакы күн куоттарбыппытыгар онно көрбүтүм дьэ маннык верховой баар диэн үөһэнэн барар диэн дьэ маннык кэлэрин диэн бу саҥардыы көрбүтүм. Ол иннинэ араас баһаардарга сылдьыбыт буолуо гынан баран инник верховойдуур баһаары холобура мин биир бэйэм саҥардыы көрбүтүм. Сүрдээх күүстээх, үрдээх уонна түргэн буолуон онтон бастакы туохпутугар куоттараммыт, онтон кэҥээн иккис хаайыыбытынан хаайдыбыт диэххэ наада уонна оттон маннык түмсүүнү холобура инникитин даҕаны оҥоро туруоххайын диэн маннык холобура атын үлэлэргэ общественнай үлэҕэ субботниктарга араас тэрээһиннэргэ бары түмсүүлээх буолуоххайын уонна Олеся Петровнаны Петровнаҕа улахан махталбытын тиэрдэбит. Куоракка баар добровольческай кииҥҥэ Мэҥэ Хаҥаластан представитель буолан уонна бу табаҕа таххан бэйэтэ түүннэри айаннаан кэлэн араас материальнай көмөнү оҥорбутугар эмиэ туспа махтал. Брызгалов Александр Васильевич уолаттарын кытта уол табаҕаттан представителлэр бу өрөбүл күннэргэ кэлэннэр өрөбүлбэйин бэйэлэрин өрөбүллэрин өрөбүллэрин күннэригэр кэлэннэр эмиэ улахан махтал. Манна дэриэбинэҕэ оттон үлэлэспит дьоннор дьаһалта үлэһиттэрэ бары үлэлэстилэр диэххэ наада. Онон дьаһалта үлэһиттэригэр эмиэ улахан махтал. Юрий Афанасьевич тын оттон биир күн кини сарсыарда түөр, түүн өттүгэр солбуһа дьэнэлээтибит. Юрий Афанасьевич бу баһаарга сүрдээх тэрээһиннээҕин уонна онтон тэрийэр дьоҕурдааҕын көрдөрдө диэххэ наада. Бэлиэтиэххэ наада. Уонна оттон тэрилтэ салайааччылара лично бэйэлэрэ сылдьаннар дьоннорун туруоран маннык гыныахха, инник гыныахха диэн Ото бары этэҥҥэ үлэлээтибит уонна оттон бу манна дьиэ тута сылдьар Алгыстрой тэрилтэ бу тыраахтарын уларсан онно ыытан онтон ити погрузчик баран эмиэ улахан көмөнү оҥордо диэххэ наада. Онно махталбытын тиэрдэбит бу Алгыстрой салалтатыгар. Вот. Уонна оттон этэҥҥэ буолуоххайын, бары чөл буолуоххайын. Тыаҕа сылдьаммыт. Уонна сэрэниэххэйин, өссө төгүл сэрэниэххэйин, өссө төгүл сэрэниэххэйин. Махтал.